لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barabahagian tanu a manga ulipen nu Allahu Ta'ala sa kanu kinapasampay nin salkitanu sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Natakep i nia ba a limu nu Allahu Ta'ala salkitanu, sa inipasaut nin salkitanu, endu inipasampay nin salkitanu su 10 a nasama sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, a sia ba su bamakutan, endu sia ba su pendulugatan u entain i bamantiali sa kamapianan, kagina sia ba su muntia nu nia ba a ulan-ulan sa kanu nasama a manga gay sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Kagilek a maitu, na ya tanu madtagabitia na su pidtalu a Lailatul Qadr. Nia ba magabi ba nia a binedtuan sa Lailatul Qadr, a sia inukul nu Allahu Ta'ala a makambuat sa kanu nasama a 10 a manga magabi sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Na tantu den i kasela nin, i kalebihan nin a magabi, a di dait a palampasen, endu di dait a edtalipendan u taw a palitiaya sa kanu Allahu Ta'ala, labi-labi den su manga manusia atawa ka sekitanu a manga ulipen nu Allahu Ta'ala a pagapaginagkay sa kapamantiali sa kamapianan a ipanguli nin lu sa kanu Allahu Ta'ala. Lailatul Qadr ba nia, magabi ba nia a inukul, atawa ka sia ba bagukulen nu Allahu Ta'ala su salagunan antu a kauma. Na nia ba, na ya taman a kalebihan nin endu kamapianan nin, na upama ka ilain tanu su Qur'an, na sawalu mismu a sura i inibedtu nu Allahu Ta'ala san sa Qur'an, sa ya lun inibedtu na Suratul Qadr. Sura a ya nin pidtagabitia, gemanat sa ludsuan nin taman sa kanu kinapasad nin, na makipantag sa kanu nia ba a magabi. Tig u Allahu Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ya den pinakamasiken a maana nin intu a kadtalu nu Allahu Ta'ala. Saben-sabenal sa lekami, tig u Allahu Ta'ala, أنزلناه في ليلة القدر. Na initulun nami sia sa kanu magabi a Lailatul Qadr su Qur'an. Ya nin maana, na ped sa kanu kalebihan a inibetad u Allahu Ta'ala sa kanu nia ba a magabi, na sia den ba mismu initulun nu Allahu Ta'ala su Qur'an a guidance u langun nu manga manusia, katidtu nu langun nu manga taw. Na sia ba initulun nu Allahu Ta'ala su Qur'an sa kanu nia ba a magabi. Aden antu na makaidsa, maya kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naka-23 lagun i kinatulun u Qur'an sa kanu pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uway, entu ba na kagina Qur'an a nia, na dua timan i kinatulun nin. منجما ومفرقا وبجملة واحدة، أو جملة واحدة. Paganay a kinapatulun nu Allahu Ta'ala sa kanu Qur'an na جملة واحدة, ya nin maana na nakaisa bu, gemanat lu sa kanu سبع سماوات, gemanat lu sa kanu Allahu Ta'ala, bawang sia sa kanu sama'ud dunya, sia sa kanu Baitul Izzah, na nakaisa bu i kinapapait u Allahu Ta'ala endu kinatulun sa kanu Qur'an, sa sia ba intu natabu sa kanu magabi a binedtuan sa Lailatul Qadr. Gemanat manem lu sa kanu sama'ud dunya, lu sa kanu Baitul Izzah, bawang sa kanu pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na entu ba antu i nakagaus antu sa naka-23 lagun, sa nia ba i binedtuan a nia sa نزول القرآن مفرقا. Nia ba i kinapatulun sa kanu Qur'an, sa nia ba i kinauget nin na naka-23 lagun. Manga lukes, manga pagali ku. Lailatul Qadr, na ped sa kanu kalebihan nin, na sia ba initulun nu Allahu Ta'ala su kadtalu nin a Qur'an al-Karim. Tig u Allahu Ta'ala: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. Di nengka katawan, tig u Allahu Ta'ala, ya Muhammad, i taman a kalebihan endu kapianan u nia ba a magabi. Mauli santu na pinatuntayan endu pinasabutan nu Allahu Ta'ala i ngin a kalebihan i nia ba a magabi sa kanu ulianan u kinanafi nin, ulianan u kinaawa nin sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa di nin katawan endu di nin magaga mamimikiran i ngin i taman i kamapianan nin ba i nia a magabi. Na inusayan nu Allahu Ta'ala sa tig nin: ليلة القدر خير من ألف شهر. Nia ba a magabi na Lailatul Qadr nia, tig u Allahu Ta'ala, na خير وليس مساويا. Nia ba a magabi na mas tumu pan, mas mapia pan kumin sa kanu 1000 a ulan-ulan. 1000 ulan-ulan nia. Na upama ka ilen ta sa kanu manga lagun tanu, na 83 lagun atawa ka 84 lagun. Sakamagabi bu, na nia ba i equivalent nin na 83 atawa ka 84 lagun. Na tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i di nengka magaga mamimikiran i kapianan nin endu kalebihan nin i nia ba a magabi. Ped sa kanu kalebihan nin, na tig u Allahu Ta'ala: تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Nia ba a magabi na babamisitan nu Allahu Ta'ala su manga malaikat nin. Gatusan ngibu a manga malaikat i babamisitan nu Allahu Ta'ala endu pakumbaban nin sia sa dunia sa kanu nia ba a magabi. Aya lun banguluan intu ba a manga malaikat su kapamisita nian sia sa kanu dunia, na mismu den su pinakamapia kanu langun manga malaikat, su Jibril alaihis salam. Mauli santu, na tig u Allahu Ta'ala, ped sa kanu kalebihan i nia ba a magabi, na سلام هي حتى مطلع الفجر. Sajahtera i nia ba a magabi, gemanat sa kanu katulung nin, taman den sa kanu kasabang u fajar. Nia ba i magabi a nia, manga lukes, manga pagali ku, a dait a bantay-bantayan, endu nasisita a endulugatanan tanu, ka asal na nakabantayan tanu i nia ba a magabi. Upama ka aden menggay sa leka sa manga gunsi. Mauli santu na tig nin nia ba a manga gunsi na sawalu sia ba sa manga gunsi ba nia i ipagenggay ku sa leka na gunsi na baul a manga bulawan. Na ngintu, pamilien nengka bu i kuan nengka gunsi atawa ka kuan nengka langun a gunsi ba antu? Ka tig nengka di ku gasigu endaw sia ba i makagunsi sa baul a bulawan antu. Ya den sigurado na kuan nengka i langun a gunsi ba antu. Kagina di nengka gasigurado endaw lu ba i makagunsi endu makabukat sa baul a bulawan antu. Na nia ba na sama nia manga magabi sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Sa maya nia na da den ma-10 i nasama lun. Na sia ba su magabi a ipenggunsi nengka sa kanu makagkapia sa kanu uyag-uyag nengka, makagkapia sa kanu ginawa nengka, makagkapia sa endaw den san a kalinian nengka kanu kadudunian nengka, ya den tidtu-tidtu na makagkapia sa kanu akhirat nengka, na sia ba sa kanu nia ba a magabi na nasisita na endulugati ka, paginapas ka, i apia pan paidu na uman magabi na kambantay-bantayan nengka su nia ba a magabi. Nia ba a magabi, Lailatul Qadr ba nia, na ya inibedtu nu Allahu Ta'ala lun na barakat. ليلة مباركة. Tig u Allahu Ta'ala sa Suratud Dukhan, إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Saben-sabenal sa kami, tig u Allahu Ta'ala, na initulun nami su Qur'an sia sa kanu magabi, serta sia kanu magabi a barakat. Ngin intu ba magabi ba antu a barakat a pidtalu nu Allahu Ta'ala sia ba? Nia ba su magabi nu Lailatul Qadr. Ngin i kasabut tanu endu katuntay tanu sa pidtalu a barakat? Nia maana na baraka atawa ka barakat na كثيرة الخيرات, marakel a benal i mapia nin. Nia ba i maana na baraka, na subla i kadakel a kamapianan nin. Nggan tanu sa ibalatan. Ilay nu a manga lukes, manga pagali ku, a marani. Ngintu ka pidtalu nu Allahu Ta'ala i nia ba a magabi na madakel i barakat nin? Na upama ka ilayn tanu i mata kapala nin, na su sakamagabi bu, nia ba sakamagabi bu ba nia Lailatul Qadr, na su sakaminutu sin, atawa ka su sakasegundu nin, tig a basa lu, saka-second sin, na ya nin equivalent, yusawi, na 23 ka uras. Ya nin maana na upama ka midsambayang ka sa sia ba nakasalta sa kanu Lailatul Qadr, sa apia pan sakatiktik bu, sakasegundu bu, na ya nin equivalent a mana ka midsambayang sa naka-23 uras. Upama ka timadem ka sa kanu Allahu Ta'ala sa sia ba natabu sa kanu nia ba a magabi sa apia pan sakatiktik bu, sakasegundu bu, saka-seconds bu, na ya nin equivalent a mana tinademan nengka su Allahu Ta'ala sa naka-23 ka uras. Timbang nengka sa kay. Da den pinggula nengka. Da den pimbalas nengka. Da ka den tulug, da ka den kan, da den sa nganin-nganin a pinggalebek nengka, ka timadem ka bu kanu Allahu Ta'ala, atawa ka midsambayang ka bu kanu Allahu Ta'ala. Sakasegundu bu intu. Na su sakaminutus manem, na ya nin equivalent su sakaminutus na 58 gay, timbang a 2 ulan. Ya nin maana na u midsambayang ka sa sia ba natabu sa kanu nia ba a magabi, sa ya nengka kauget a kinadsambayang na sakaminutus, 1 minute, na mana ya nengka kinadsambayang i kauget nin na naka-2 ulan, timbang a naka-2 ulan ka naka-58 gay. Allahu Akbar. Na su sagay manem, sakauras sa kanu nia ba a magabi, na ya nin equivalent na timbang 10 lagun, 9 lagun, 9.8 years. Mana na 9 lagun endu 8 ulan. Entu ba na sakauras bu sa kanu nia ba a magabi. Na su sakamagabi nin, na entu ba antu su khairun min alfi shahr, mas mapia pan kumin sa kanu 83 atawa ka 84 a manga ulan-ulan. Nia ba i nia ba Lailatul Qadr nia. Nia ba i taman a kabarakat nin. Kagina ka mintu, na ikadua sia a dait a tuntayan tanu sa kanu nia ba pidtalu ba nia a Lailatul Qadr, na kanu i nia ba i kapembuat nin atawa ka kabeliu nin. Natawan tanu i sia beliu sa kanu Ramadan, labi-labi den sia kanu ulian nu Ramadan, mauli den sa kanu Ramadan, na endaw antu sia ba pabeliun nu Allahu Ta'ala. Nia kadtalu nu pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig nin, sia nu tig nin embantay-embantay su Lailatul Qadr sa kanu 10 a manga magabi a masama sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ya kadtalu ni Imam Abdul Barr endu Imam Ibn Hajar rahimahumullahu ta'ala, na nia ba tig nin a Lailatul Qadr ba nia na dal, ka ya nadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sia beliu sa kanu 10 a gasama sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, ugaid na yatanaqalu fima baina hadhihi al-layali. Ya nin maana na la yathbut fi lailatin muayyana. Ya nin maana na dikena i nia gatalanged sa maya nia bu a magabi kabeliu nin, kagina bagata, aden antu ya nin kaliu na ka-21, atawa sa kanu ka-22, atawa ka-23, wa hakadha. Labi-labi den a gaantap i kaliu nin sia kanu al-awtar, ya nin maana sia kanu manga gansal. Sia kanu manga gansal. Ya nin maana na ka-21 kanu Ramadan, ka-23, ka-25, labi-labi den kanu ka-27 nin, na endu ka-29 nin. Ugaid na su taw a balaakal na di nin pamilien bu sia ba i sa gansal nin a nia. Ka langun na 10 ba antu a nasama na ibed ka den. Ka endu sigurado a di makaliu. Sigurado den a kabantayan ka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ikadua sia, ikatelu sia a dait a pedtuntayan tanu, na ngin-ngin i kauget nin, mudda nin, period nin, i nia ba Lailatul Qadr. Na ya nadtalu nu manga ulama Na ya kauget nin i nia ba Lailatul Qadr a nia, na gemanat sa kanu kasedep u senang sa kanu entu ba a magabi, taman sa kanu kasebang u fajar sa kanu ikadua a gay. Na nia ba i muddah na Lailatul Qadr ba nia. Nia ba i kauget nin. Gemanat sa kanu kasedep u senang, taman sa kanu kasebang u fajar. Pila ka oras? 6 ka oras, 8 ka oras i pinakamauget. Nia ba i period nin atawa ka muddah nin i nia ba a magabi, na pila ka oras bu? 6 ka oras atawa ka 8 ka oras i pinakamauget. Na nia ba i pendumalasayanan nia ka asal ka bantayan nengka. Na ikatelu sia a pedtuntayan. Na upama ka kasautan nengka i nia ba a magabi, na ngin-ngin antu i penggalebeken nengka? Ngin-ngin antu i pinakamapia a enggulan nengka? Inidsa nu Aisha radhiyallahu anha sa kanu kaluma nin a pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, "Ara'aita idha wafaqtu Lailatal Qadr." Upama nin tig nin ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka upama ka kasautan ku tig nin su Lailatul Qadr, na ngin-ngin tig nin i makasugu nengka sa laki a edtalun ku atawa ka enggulan ku? Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu papedtayan nin a kaluma nin, tig nin, "Quli," ya ka tig nin edtalua, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." O Kadenan ku, Allahumma innaka afuw, seka na mangampun ka. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa, na endu kalinian nengka i kapangampun, fa'fu anni, na ampun aku nengka. Ngintu ka nia i pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pangeni ka sa ampun? Kagina tig u manga ulama, endaw i kaampun nu Allahu Ta'ala sa leka na kasuatan ka nin, na endaw i kasuat nin sa leka na pangeni ka nin langun na pangeni nengka ka inggay nin sa leka. U kasuatan nengka i taw, kalinian nengka i taw, masiken sa kanu ginawa nengka i taw, ay na inggay nengka i kalinian nin endu pangeni nin, nasisita nin umengka lu sa leka. Na tembu antu nia pangenin na ampunen ta nu Allahu Ta'ala. Upama ka ilen tanu su pinggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu nia ba a magabi, na ya nin pinakamarakel den a benal a pinggalebek na kadsambayang, al-qiyam, ya mana kadsambayang. Perlu maitu i a kandua antu kagina lu sa kanu kadsambayang na salta lun su kapendua. Aden antu na makaidsa. Ngintu ka ya pinggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinambantay-bantay nin sa kanu Lailatul Qadr na kathratul qiyam, karakel a kadsambayang? Dikena karakel a kabatia sa Qur'an. Dikena endaw den san a manga galebekan. Mapia tanan, la shak, mapia i kabatia sa Qur'an, mapia i katadem sa kanu Allahu Ta'ala. Mapia i kapangangalimuan, mapia i kapanadeka, sia ba sa kanu nia ba a magabi. Langun antu ba na enggalebek ka. Tadem ka kanu Allahu Ta'ala. Batia ka sa kanu Qur'an sa kanu nia ba a magabi. Atawa ka uman magabi sa kanu nia ba a nasabap kanu Ramadan, na tademi ka su Allahu Ta'ala. Batia ka sa Qur'an. Panadeka ka sa pila-pila bu. Ugaid na ya kapakadakel a galebek nengka na kadsambayang nengka. Kagina nia ba i pinakamadakel a pinggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinambantay-bantay nin sa kanu Lailatul Qadr, na pinakadakel nin a benal i kadsambayang nin. Ngin-ngin antu i sikretu sia ka ya papegkadakel na kadsambayang? Kagina tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nia ba i sikretu nia manga lukes, manga pagali ku. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aqrabu ma yakunu bihi al-abdu inda rabbih wa huwa sajid." Nia den pinakamasiken a benal a position, kutika, panuntulen nengka i pinakamasiken a benal su kutika a egkasiken ka a benal lu sa kanu Allahu Ta'ala, na kanu kutika a kasujud nengka, na namba i timpu a masiken ka a benal sa kanu Allahu Ta'ala. Masiken ka a benal lu sa kanu Allahu Ta'ala. Pegkasiken ka a benal lu kanu Allahu Ta'ala kanu kutika a kasujud nengka. Ikadua lu a sikretu, ngintu ka ya papegkadakel na kadsambayang? Aden isa a mama a nakatingguma kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa kanu manga sahaba nin. Sabap sa entu a sahaba na marakel a benal i kinakhidma nin sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yurid an yukafi'ahu. Ya kalinian u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malu kaengganin sa, dikena nin manem kapamayaran, ugaid na kaengganin sa makagkapia sa kanu ginawa nin entu ba a mama, tig nin, Pangeni ka endaw i kalinian nengka sa laki. Lakum tatakhayyalu. Imagine kun ba. Ya pedtalu sa leka na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin pangeni ka ngin i kalinian nengka pangeni sa laki. Upama ka seka, sekitanu normal. Ka san sa kanu kasangulan nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idsan ka nin, pangeni ka ngin i kalinian nengka pangeni. U nia nengka pangenin i tamuk, makaisa bu makapulu, endu makapalad nu Allahu Ta'ala su lima nin lu sa kanu Allahu Ta'ala. Apia ngin i kadakel nin a tamuk i pangenin nengka, na inggay nin sa leka. Ya nengka kalinian i kapia nengka ginawa, inggay nu Allahu Ta'ala sa leka. Ka ya mismo bangeni sa leka na su pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ngin i pidtalu nu entu ba a mama? Tig nin, "Uridu murafaqataka fil jannah." Da tig nin nasisita ku sa kadudunia i, da nasisita ku sa tamuk, da nasisita ku sa endaw nganin san. Ugaid tig nin na ya ku pangenin sa leka na madtagapeda aku sa leka lu sa ludep a surga. Na problema su pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, "Awa ghaira dhalik?" Da den tig nin salakaw sa entu ba? Aden antu tig nin, aden pamun salakaw san, liu san. Kagina entu, na kena lu sa kanu palad nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka lu kanu Allahu Ta'ala entain i manga taw a pakasurga. Pidsan den su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pidtalu nin tig nin, "Saddidu wa qaribu, fa wallahi lan yudkhila ahadakumul jannata bi'amalihi." Qalu, "Wala anta ya Rasulullah?" Tantu kanu panamikel kanu den, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga tagapeda ku, manga sahaba. Panamikel kanu, tantu kanu sa kanggalebek sa kanu kamapianan. Kagina tig nin, da kapegkaludep, di na katawan salkitanu. Apia saki tig nin na di aku makaludep sa surga, sabap bu sa kanu galebekan ku. Ya di tabia na umengka ikalimu aku nu Allahu Ta'ala. Nia ba i pagapasen tanu nia. Na ridwanullah, kasuatan tanu nu Allahu Ta'ala. Na tig u Rasulullah, "Awa ghaira dhalik?" Salakaw sa nan tig nin? Na tig u entu ba a sahaba, da den tig nin salakaw sa nan. Nan ba tig nin i pangenin ku na madtagapeda aku sa leka lu sa ludep a surga. Na ngin i pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu entu ba a mama, kanu entu ba a sahaba? Tig nin, "Idhan fa'inni ala nafsika bi kathratis sujud." Umengka nan ba tig nin i kalinian nengka na madtagapeda aku nengka lu sa ludep a surga, na tabangi aku nengka sa ginawa nengka sa makapakadakel nengka i kasujud nengka, makapakadakel nengka i kadsambayang nengka. Na nia ba i sikretu nin. Sa ya pinakamadakel a pinggalebek u pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu nia ba a magabi. Liu pan sa kanu kinabatia kanu Qur'an, kinapanadeka, endu den san a manga mapia a manga galebekan, na ya nin pinakadakel a manga galebekan na su kadsambayang. Na nia ba i pamakutan tanu sa kanu nia ba a manga bagabi a nasama, na pakadakelen tanu i katadem tanu kanu Allahu Ta'ala. Pakadakelen tanu i kabatia tanu sa kanu Qur'an. Pakadakelen tanu i kapanadeka tanu san den sa endaw i magaga tanu. U da den pakapanadeka nengka a tamuk, ay na kapia na palangay, kapia na pamenengan, kapia na ukit, kapia na guay-guay, kapia na kandanuna, langun entu ba na sadaka. Ugaid na ya kapakadakel benal sa kanu nia ba a manga magabi na pakadakel ka i kadsambayang nengka sa kanu Allahu Ta'ala. Idalem ka lu ba sa kanu entu ba a sambayang nengka i pakadakel ka i kapangeni nengka sa kanu Allahu Ta'ala. Lailatul Qadr, na dua timan i inimana nu manga ulama lun. Ka Lailatul Sharaf, wa lailatun yuqaddaru fiha al-maqadir. Nia ba a magabi a Lailatul Qadr ba nia, na liu pan sa kanu kapulu nin endu kalebihan nin endu kadakel a barakat nin antu, kadakel a kamapianan nin antu. Na nia ba a magabi na tuntayan tanu i sia ba ipagukul u Allahu Ta'ala su salagun antu a pakauma. Ngin i kadakel a marizki nengka, ngin i kadakel a makua nengka, endaw den san na sia ba ipagukul u Allahu Ta'ala. Ay na upama ka sia ba i-renew su contract upama nu penggalebek, ay na pakapia ka i performance ka, ka endu ya makabetad lu sa kanu kontrata antu a pembagun na langun mapia. Mangeni-ngeni tanu sa kanu Allahu Ta'ala sa taufiqan tanu nin, endu rizkian tanu nin, sa ipatabu nin salkitanu, endu patabuan nin salkitanu su Lailatul Qadr, sa mamapia i manga katamanan tanu, endu ya tanu manga galebekan na simba, endu panunuat sa kanu kaisa-isa nin a Allahu Ta'ala. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.